Hai guys, sekarang aku makan jajan Usagi. Ini uang dapat dari jajan. Ini yang untuk uang dapat tadi aku makan. Jadi begitu habis nggak taunya. Kayak langsung kita makan yang ini aja. Mau Awan? Mau? Nih. Enak. Gak tahu bisa dapat ini. Kita makan ya. Udah ya? Mama. Oke, enak ini. Awan mau nggak? Awan jajan? Nggak mau. Tinggal. Nggak tujuh guys. Enak. Tinggal 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, berarti lagi 8. Mungkin ya. Awal dulu. Dadah.